Por favor, quédate hasta el final del vídeo. Hay información muy importante sobre el sorteo por los 300 suscriptores. Hoy vamos a estar hablando del aceite de árbol de té. Este aceite esencial tiene origen en Australia y entre sus propiedades podemos decir que es fungicida, antiséptico, repelente de insectos, desodorante y relajante muscular. Uno de sus usos más frecuentes es contra hongos de uñas de manos y de pies. Para este menester, vas a añadir 10 gotitas de aceite de árbol de té en un cazo lleno de agua. Si es para las manos, son 10 gotas. Si es para los pies, serán 20. Vamos a sumergir las manos y tenerlas ahí durante 10 minutos. Vas a repetir este proceso todos los días durante 10 días. Si los hongos no se han ido a los 10 días, sigue haciéndolo 10 días más. Verás cómo desaparecerán. Otro de sus usos es para agujetas o dolores musculares. Así que llena la bañera con agua tibia y añádele 20 gotas de aceite de árbol de té. Vas a disfrutar de un baño de por lo menos media hora. Después de este tiempo, te aseguro que saldrás como nueva. Si tienes mosquitos o moscas en tu casa, pon una gotita en cada esquina de tu cama o sofá. Esto las va a repeler y no se van ni a acercar. Si tienes problemas con el aliento, añádele un par de gotitas, dos o tres, a un vaso de agua. Úsalo como colutorio haciendo gárgaras durante algunos minutos. Te dejará un aliento fresco. No lo tragues. Si tienes granitos, con dos bastoncillos de algodón, mójalos en aceite de árbol de té y date pequeños toquecitos. Esto reducirá el acné y lo secará sin dejar cicatriz. Precauciones: no usar si estás embarazada o lactando, mantener fuera del alcance de los niños, evitar el contacto con los ojos y áreas sensibles y nunca ingerir. Ahora dime si tú usas el aceite de árbol de té para algo más. Me gustaría saberlo. El sorteo por los 300 suscriptores quedará cerrado este jueves 26. Anunciaremos a las ganadoras el sábado 28 en mi página de Facebook en un vivo a las 13 horas de Indiana, Estados Unidos. Suscríbete y participa. Nos vemos el sábado. No te olvides.